Yeah, so hello, ladies and gentlemen. Welcome to the Gist Show with your boy, the D to the E to the double A. Wetin dey sup, yɛnkɔ. Yeah, so ladies and gentlemen, the king of African dancehall, Shatta Wale, dey trend. Why is Shatta Wale trending? Shatta Wale is trending because some of him bodyguards, or you know, so when Shatta Wale dey move, he dey move with him entourage, him squad. And him squad be come give am strong one. Say Shatta, e be like say we and you work for long time. We and you work for long time, but King, e be like anytime you dey travel go Yankee, you dey leave us behind. Wey you dey travel without taking your bodyguards there. E be only say when the dirty works come, wey you dey use we, wey e be like the person no be happy at all. Say, look at, he give an example like Sarkodie. Sarkodie and him bodyguard, Black Nana, they've been working for a long time. Sarkodie, anytime he dey use Black Nana for Ghana here for him security. Anytime he dey travel to, e be Black Nana wey he dey, and with what? Dey travel. He no dey leave Black Nana behind. And by doing so, Black Nana is also making a name for himself. He's making money for himself. You understand? So the guy is saying that, Shatta, why say you no go fit do some give your boys? Wey e be like we there, every time we gidi gidi, never be hu yankwa na ofre. If you then somebody get beef wey you dey call us say, hey, Charlie, this person me dey get beef o. So if you dey go this show, make you go with the squad, bring your motorbikes and things. The guy talk a lot of things, say, no, Shatta, this time around, we the youth, wuna mind open. E no be motorbike wey you go buy give us. Motorbike go fit kill us at any time. E be say use us when you dey travel. Take us travel, take us go the big show some. E no be only the violent parts wey you dey need us. Now, make una watch the video together where this gentleman dey share some good, I think e be good thoughts. Make una watch the video together. So I get time o. Before me, I go vex, wey I go hold mic, then you for know say me I get time. I swear God. Nipa nyɛ nti sɛ mete Benz mu mpo a mehyɛ helmet. Yes, you know why? E go be like our people wey put our eye for them atop or for street or our shatters or be like, e go be like now we no know what dey go on o. This matter I dey talk, you wey you dey Nima, you dey Mamobi, you dey Chorkor, hey, you dey Ga Maami, you dey Tema, you dey Ashaiman, you dey Kumasi, wey no learn sense, wey go just jump into the matter. Listen, if Wale dey go Volta Region, e be the mafias dey go. If Wale dey go Togo, e go call Abbas Seriki Giwa. Giwa go command we. Ghana youth president, Abbas Seriki Giwa, go command we, then we dey work like we no get sense. But if Wale dey go London, e dey go UK, dem go dey carry womens. Then people dey get money. So why? The mafias, if you go UK, e no good. I dey wait mafia wey no get sense, make e come talk stupidly. Kumoji, I dey greet you, brother. I beg you, dey make the mafia work cheap. Wey if una no talk to Wale, make this year fly one person, na my next this, you know, or my next message I will give to you, Kumoji. Wale dey fool you, dey fanfool you. Every day to dey claim say somebody be fanfooler. E be biggest fanfooler for Ghana. You dey see the way Sarkodie dey fly Black Nana there. Who saw that? See, Sarkodie be chasing, dey do. E dey fly Junior in bouncer. Una no know, make una no talk. Wale, you know the who, which mafia? E give you motor. Hey, those days wey landguard dey take motor, dey take land, dey change motor. That e pass o. You go buy me motor. You wan make I die early? Fly you some, Wale, make we go live our life. Fly you some. You know, go, if you insult some killer for some place, then now you start messing, messing your killers. Them, we tire you. This time around, if you too buy something, give Abbas Seriki Giwa, go take. If you buy thing, give Kumoji, go take. If you buy better thing, give Okoro, go take. If you buy better thing, huh? Yeah, give them shout out to what you dey give them at the end of the day. Who dey be an Obiama na Ucha? Ucha ya no ya omo. Despite my role model, see, see, despite me, yan, Wale be big time fanfooler. Wait for stop. This time, Ghana mafias, we wake up. Me see, tie. Nipa nyɛ nti, me nam kɛkɛ mpo a mehyɛ helmet. Me dware mpo mehyɛ helmet. Me te Benz mehyɛ helmet. Nipa nyɛ. Man, hwɛ bibi, me dey talk to Wale. I swear God, me dey talk to Wale. So, ladies and gentlemen, that was the video from some of the guys wey dey work with Shatta Wale, and these are the things wey e talk. I think say this time around, the youth of Ghana, dem eyes dey open. E no be only elections wey they go come carry them, say make they go carry ballot boxes. E no be only when a dancehall artist get another beef plus another dancehall artist, that be when they know the ghetto youth. The ghetto youth too for travel. The ghetto youth too for see Yankee. Them to them for make money. Just like the way Sarkodie do to Black Nana. You understand? Do you think Black Nana won't be happy with what Sarkodie is doing? Only say if beef come wey gidigidi. No, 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 no. You no dey see Black Nana sef be one nice bodyguard, cool bodyguard. All Sarkodie in squad o. So King Shatta Wale, this is what your guys are saying. Dem say, Charlie, this time there, do them well. E no be only the sorting out during the beef. I think this time what the guy talk, sense dey inside pa. But please let me know what you think about this in the comment section. Don't forget to subscribe to the channel, like the video. It's your boy the D to the E to the double A. Peace. I'm out.